Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Anao io ia hitako kanao anao io de za io koragno atao lava fa misy raha raiky izy ndraiky ka mety mampitokiky fa zay isan'andro fo sady mampieritreritra koa leka raiky tignano izy koa tsy tokiky tsy mampagnino ia fo amin'iny mieritreritry fo resaka dodosy nagnino ma izy telo gasy ivoagna sasany zegny manay foana vody problème zegny zao tsy azoko vody zegny fitelo gasy mela tsy moa zay touché malesa zegny zegny ndraiky mety motera be mety ndraiky motera be nefa izy koa misy viavy mandala motera olo jiaby tsisy mizamy loana amy tagna automatique fo raha za tsy motera nazy azona nefa mbany vody fo raha zavana izy ka mitovy raiky taloha mangery tsy mety volagniny fady atao mikaka fo kanefa izy ka ndraiky fanalaza ndraiky footballeur raiky kaka igny tsy mety kakaka fo aloka atao mangery fogna izy ke fa mety kadiny mangery magnanjegny ka i vody izy tsy mampagnino karaha lo violagna loha soko tratra tagnana rantsambatana vody rantsambatana ino problème atsika gasy manavoaka be atsika zao maro quartier Madagasikara ambody manga dikan'izay misy ny manga misy vody ny manga magnino izy mety fo misy zao io commune urbaine avaravatra Antananarivo ty Ambatolampy Tsimafotsy rôra misy anarana quartier o ino agnano ambody fasina zany hoe izy koa baka zany fasina zay baka fasiky na hoe fasigny sasany izy fo alagnana baka mbola izy zany hoe ifasina io na ifasika io misy vodiny tana anarana quartier keke tsy maiky baka zao atanao aira feky hoe ambodiny sotry na ino tsy atao andeha hoe za lamba za zao ndeha mbedosy ny sotry ino tsy atao nanjay na za tena zake ndeha amalesi ny sotry satria nagnino fiteny dikan'izegny atsika mbo aza compliqué be fiainana fiteny zegny tsy magnova raha izy zegny raha mety volagniny fo izy zegny tsy miteny ratsy izy zegny tsy magnasa zevudemode zegny mety fo raha zegny zegny edy resaka vody mety fo zegny fa tsy kiteny hoe didosy kofa teny vazaha mety teny gasy mety atsika mantsary zanany vazaha fo atsika tenitsika gasy zegny vody zegny ino tsara vody mety zegny edy zay vita en couleur raha